Titweyemereza oburyo obushobozi bwona. Aba baashomesibwa okugira rukundo, okuha abakundwa baabo ekitiinisa kandi n'okukuuma amaka gaabo kureeba ngu gaataahwamu. Okubagana oku kwaba kukuriirwe Dokita Alice Mwesigwa, omuhwezi wa Mothers Union ahabw'ekanisa ya Uganda. Because we have gone through a lot as women but God has been so faithful and of course that giving us the courage that no matter what is ahead of us as women once we trust God and we focus unto him he will always see us through and we identify with one another because what faces a Catholic lady is what I face as an Anglican, as a Pentecostal, as Adventist, whatever. So that's the purpose of coming together. And for today it was to give thanks. Oruteerane oru rwetabirwemu ab'enyikiriza zoona kuruga omu shonda n'eshonda kandi twagaaniiraho na bamwe abakwetabiremu. So ninteerera abakyara boona omuranga ahi bari, bantu mwe mwaguma mwahurira ekintu nk'eki oba kirahi iwe oiruke ozeyo nooza kwihayo ekyawe ahabw'okuba nyowe niihayo ekyangye ekirantware omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na ishatu. Itwe abakazi Ruhanga eki yatuhangire okukira munonga omu nsi omu n'okworoba. Kandi nitushanga abakazi ku tukuba tutoorobire ebintu bitukiza amaani. Kwonka nooyoroba waaba ori omuri Mukama, waaba ojunirwe, naakuheereza ogwo omutima gw'okworoba. Erigyenda omukazi ku akuba politician arenga ahari iba aa obwo tibuteeka. Then omu kanisa nitwenda obuteeka, omu maka gaitu nitwenda obuteeka kugira ngu abakazi tumanye omwanya gwaitu. Gashakwa Ssenyomo Gideon.